Hello dol rok. Tabok sokpaiha Mirza Bazar je school mado heta, school mado sokpaiha phaimani pore je srasa bathak man se watwi phairoi. Oro kwdwngma bathak ma tongha boni pore stak thwngnai hi ongkho bai tongo. Yang di ta oro baksa tongo. Watwi phaiman jare watwi watwi nok batha se phairoi ha kwbangma si. Hingke a biyang thangjak no nai tong ta pai aswk khe hingke thwngmani rok kisa phunuknai ta bono no pai karwi nai tongwi aswk no ta. Hingke loge rok tangke star wng nai tong. Biyang ni biyang ni khama? Duptoli bai Badroi Pathor. O Duptoli bai Badroi Pathor ni. Bwswng khama 2000 ring khama? 2000 no hisab le. 2000 na? Hingke nai tongni pai asa khe. Ready wngni hai si. Yang di borok kwbangma. Haba phunuk hobai. Yang nu hobai manliya ta han bai khaibai manliya. Yang di rok tong hai si. Tongo tong si thung ta yang di rok. Tola. Madak. Tabok dai pe khama Badroi Pathor rokni. Thik khe. Wathe khardi. Oi, Badroi Pathor rokni tabok khe dai peni ha. Missing pa ta, missing. Hembol, hembol ya. Gol haliya. Gol, gol, gol. Takene Duptoli rokni. Gol! Gol, gol, easy, easy, easy. Gol wng pai ha. Chini ang rokni gol dai pai ha take. Hingke tabok khe no ball ronai hingke no Badroi Pathor rokni. 0 by 2. 0 by, mane 0, oh. Tabok sogwi kha chini aroni ball, chini ani, chini ani, chini ani yapha o sogwi jak ball. Ta hingke tei ma philang kha Badroi Pathor rokni. Badroi Pathor rokni, Badroi Pathor rokni gol dama liya borok khe. Gol yachak paikha. Kasali khuk jaki phirok phai tabok khe. Ball mali yang khe ba. Ta yang thangkha, ta khe, phirok phai. Tabok khe Badroi Pathor rokni ma kha. Badroi Pathor rokni ma mani pore khe no chini ani, Badroi Pathor ni manai thik kwrwi chance tongo. Gol dani, gol dani chance tongo. Gol haliya. Gol haliya hapano. Gol haliya ta. Hingke ta tebo. Naitongni pai aswk khe ta khe bas, ui, biya thang pai ball, oh. Tokkha. Chini ang rokni ball makha, oh, sekjak paikha, Badroi Pathor rokni makha, mamani pore khe, hembol de. Out, out. Out wng paikha. Je video log swk, video khai tongnai se. Hingke tabok thangkha. Badroi Pathor rokni makha, kasli khukjang makha, kasli khukjang mamani pore khe chini ang rokni out wng paikha ta. Tabok kheno Badroi, chini ani maphi kate ball, chini ani ball makha, chini ani ball mamani pore khe, oro kisa gulma, gulma lung tongkha. Mani pore khe, are, tebo makha chini ani no. Su tok mani, mane, su khai mani thangliya. Hingke tei pass. Chini ani maphi kha. Mamani pore khe Badroi Pathor ni manai na chini ani out. Wachi pura sokka roi ro hai si. Nok par khai. Hingke tabok tei ball ta kheno, Badroi Pathor rokni ball kogo. Boni pore khe Badroi Pathor rokni de mana chini ani makha, chini ani mamani pore khe. Oh. Maliya. Badroi Pathor rokni miss wng paikha goal. Hingke tabok khe Duptoli ni rok koksinai, mane chini yang ni hata. Chini yang rokni ball koksinai, thamsa tokma pore khe tei bo Badroi Pathor rokni tok rohor bilang kha yang digi. Khe tabok khe Badroi Pathor rokni ball makhana, chini yang ni mana Badroi Pathor ni, chini yang ni, oh, out wng paikha. Miss wng paikha. Tabok khe kok tongo Badroi Pathor rokni. Miss, out, out no ble. Out wng Oi, ble. Bikas kharmaya de. Hingke tabok nai tongni pai, pai asa khe. Tak kheno Badroi Pathor rokni kok ha, kok mani pore khe Badroi Pathor rokni oro ball wng tongo. Hingke tak hingke goal wng liya. Hingke tabok khe chini yang rokni, chini yang ni ball makha, ball out, out wng liya phano. Oh, Badroi Pathor rokni ball, chini yang ni ball makha. Chini yang ni ball makha, chini yang ni ball makha. Goal haliya. Oh. Goal haliya haphano Badroi Pathor rokni goal ton naimani, goal haliya, goal yachak paikha. Hingke tak nai tongdi, chini yang ni tok rok ha, Badroi Pathor rokni makha. Mamani pore khe, mamani pore khe chini yang ni teibo tok rohor bilang kha. Naidi paisa khe. Chini yang ni tok mani pore khe Badroi Pathor rokni teibo tok rohor lang kha niya de. Hingke goal yachagwi paikha. Goal haliya. Badroi Pathor rokni khe goal tok maliya wng paikha ta. Hingke tak chini yang rokni, chini yang rokni tok rok ha ba, chini yang tok mani pore khe Badroi Pathor rokni pura goal par, par khai roi rok kha. Tabok corner tok nai, chini yang rokni corner tok kha, tok mani pore khe Badroi Pathor rokni makha, mamani pore khe tak thangte thangte thangkha, Badroi Pathor rokni makha, Badroi Pathor rokni mamani pore khe Badroi Pathor rokni phano taksano. Boni pore khe chini yang rokni, maya, Badroi Pathor rokni no ma philang kha teibo borok togwi thangte thangte thangkhe goal gana sogwi jak haisi. Borokni goal wngni pha chance tongo, nai tongni pai asa khe. Goal par wng pai, par wng pai haphano. Yani bachai tongo dai kwrwi khe le, linesman le hai se tong. Sai lab kwrwi khe oro kok. Hingke tak chini yang rokni tokni nai tongo. Goal tok sinai ta, ta goal tok mani pore khe naidi, biyang digi ball thang. Chini yang rokni goal tok ha, tokma pore khe, tokma pore khe tak sani aro. Chini yang rokni ball makha, teibo sekjak paimani pore khe no Badroi Pathor rokni makha, mamani pore khe teibo chini yang rokni ball makha kharwi thango, kharwi thangte thangte. Chini yang ni, Badroi Pathor rokni ball makha, goal wngni chance tong hai si. Goal ya na ble? Goal hai pengha kota khe. Tak chini yang rokni teibo tokni nai tongo. Bachajak. Bo tak sani yang rohor nai tongni paisa khe bono. Chini yang rokni tokma pore khe teibo Badroi Pathor rokni makha, Badroi Pathor rokni mamani pore khe teibo yang tok rohor kha. Tok rohor pore chini yang rokni makha, chini yang rokni mamani pore khe. Tei Badroi Pathor, chini yang ni maphikha tei Badroi Pathor mamani se, hingke tei out wng paikha. Chini yang rokni togwi out wngkha, tak Badroi Pathor rok koknai. Ake masani kok bui khnanai ja. Hingke tak. Hai, Duptoli digini handball wng paiha. Tak hingke no Badroi Pathor rokni tok sinai si bo sabani yang rohor nai tong ta paiya sake. Hingke tabo chini yang rokni tok rohor phiya tei Badroi Pathor rokni narwkha receive khaiha, receive khaimani pore khe tei chini yang ni receive khaiha. Tei teibo khaimani pore khe thangha. Chini yang ni ball maha oro ja sekjani pha chance tongo. Bo saichung haphano. Bo saichung, bo saichung, chini yang ni saichung oro masa Badroi Pathor rokni tok rohor kha. Tokma pore hingke teibo tok ha, tokma pore khe no Badroi Pathor rokni pha mani chance tongo. Chini yang ni makha, chini yang ni ball tok phai pha, ball tok phaimani pore khe no ta chance tongo goal hani, goal, goal, goal. Are goal baire, goal baire tei lai pha hingke goal haliya, hingke ta Badroi Pathor rokni goal tok nai tongo. Ta goal tongnai Badroi Pathor rokni goal tongma pore khe yang digi biyang ball ma naigra. Chini yang rokni foul sikha haphano. Bo chwng ang foul wngwi thangkha, kwlaimani chini yang rokni kwlaikha. Hingke foul maha. Nai Badroi Pathor rokni. Badroi Pathor rokni tokma pore khe biya thangnai degra. Hingke Badroi Pathor rokni tok ha, tokma pore khe che o chance tongmani Badroi Pathor rokni. Miss wng thangha, tabok Badri Pathor chini yang ni ma, Badri Pathor ni ma nai tongni paisa khe. Hingke tabok thangha tokma pore khe teibo Badri Pathor ni maha. Badri Pathor ni ma mani pore khe goal ni chance tongo, tabok chance tongo pura Badri Pathor ni go. Pura goal. Dui goal khai pekha Badri. Tabok Badri Pathor ni ma chini yang ni makha. Chini yang ni ma mani pore khe. Chini yang ni makha ma mani pore khe. Teibo out wng pai. Out wngkha, ta chini yang ni tokha, chini yang ni tok mani pore khe teibo Badri Pathor ni makha, ma mani pore khe teibo phaikha Badri Pathor ni out, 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 out. Hingke tabok out wngkha, out wngmani pore teibo Badri Pathor rok kokha, hingke chini yang ni maha. Chini yang ni ma mani pore khe teibo Badri Pathor ni maha, chini yang ni ma mani pore khe teibo chini yang ni ma phiya. Ma mani pore khe teibo tokha Badri, chini yang ni ma phina. Maha, goal yachak paiha chini yang ni goal. Are bo video si danai tongma muito khai tongni. Hingke tak teibo dairong ha. Dairong mani pore khe teibo Badri Pathor rok makha. Chini yang ni mai pe phiya sek lang thang phiya chini yang ni. Chini yang ni sek mani pore khe klai twrwng foul. Foul wng paikha. Hingke tabok teibo chini yang ni. Chini yang ni tabok toknai. Chini yang ni tokma pore khe teibo thangha ball. Goal, goal, goal! Chini yang ni goal haroi paiha, hingke Badri Pathor rok ni hingke no yachak maliya. Chini yang ni Duptoli para digi ni goal dai paiha. Goal, goal, goal! Hingke tabok Badri Pathor rok ni toknai. Badri Pathor rok ni tokha, tokma pore khe no teibo chini yang rok ni maha, chini yang rok ni ma mani pore khe no teibo chini yang ni ma philangkha. Narwk maliya Badri, hingke oro jaga chance tongo Badri Pathor rok mani, hingke Badri Pathor rok makha teibo thangkha, chini yang rok ni ma philangkha. Duptoli digi rok ni makha. Duptoli rok ni ma mani pore khe no teibo Badri Pathor, chini yang rok ni, Duptoli digi ni ma philangkha. Duptoli digi ni ma mani pore khe, Duptoli digi ma mani pore khe bo chance tongo, bo saban roho. Teibo Badri Pathor digi rok no roho langkha, roho mani pore khe teibo Duptoli digi rok ni makha, Duptoli digi rok ni ma mani pore khe teibo Duptoli digi rok ni makha, borok chance tongo goal haroni. Goal par wng paiha, goal haliya. Tokma pore khe Badri Pathor rok ni tokha, tokma pore khe teibo Badri Pathor rok ni makha, ma mani pore khe teibo Duptoli digi rok ni makha. Duptoli digi rok ni ma mani pore khe teibo Badri Pathor rok, handball. Oh, goal! Teibo Duptoli digi rok ni mani chini yang digi rok ni teibo goal dai paiha. Pathor rok, handball. Oh. Khe Badri Pathor rok ni toknai tongo. Tiyar khai tongo Badri Pathor rok ni tokha, Badri Pathor rok ni ma mani pore kheno tabok sekjagwi, sekjakha, sekjakliya, sekjakliya, hingke teibo Badri Pathor rok ni no majak, khe teibo Badri Pathor rok ni tok rohorha, tokma pore khe teibo Duptoli digi rok ni tokha, head rohorha ta. Hingke head romani pore teibo tokha, teibo tokma pore Badri Pathor rok maha, Badri Pathor rok ma mani pore teibo Duptoli digi rok ni tok rohorha, tokmani pore khe teibo tokmani pore khe teibo Badri Pathor rok makha, Badri Pathor rok ma mani pore khe teibo Duptoli digi rok ni makha, Duptoli digi rok ni ma mani pore khe teibo Duptoli digi Badri Pathor rok makha, Badri Pathor rok ma mani pore khe Badri Pathor rok makha, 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 haliya. Badri Pathor rok miss khai paikha, goal hani chance tongmani haro maliya, goal lai paikha. Hingke hai se ma tong hingke, Rajesh sanai le bukur. Hingke tak thangha chini ano totai Badri Pathor rok ni makha, Badri Pathor rok ni ma mani pore khe thangha, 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 teibo Badri Pathor rok ni makha, ma mani chini ya Duptoli digi rok ni makha, Duptoli digi rok ni ma mani pore khe tak, Duptoli digi rok nini mai tongkho, Badroi Pathor rok seng nai peka, sengma pore khe tei Duptoli digi rok tokha. Tokma pore khe, tokma pore khe, ba, Duptoli digi rok ni makha, tabo goal wngni chance tongo, goal wngni chance tongo. Are, or da goal damaliya. Pura miss wng pai kha, Duptoli digi rok ni goal damani chance tongmani borok miss khai paikha. Oro twi tongna, twi rok tongwi ball rok thangliya, kwchai paikha na. Hingke ta Badroi Pathor rok ni makha. Badroi Pathor rok ni mamani pore khe teibo Badroi Pathor rok tlang tongo, tlang tongo, Badroi Pathor rok ni ma tongo. Hingke teibo Duptoli digi rok ni out khai paikha. Tambo. Oh. Teibo Badroi Pathor rok ni tokkha, tokma pore khe teibo Duptoli digi rok ni makha. Hingke teibo Badroi Pathor rok receive khaimani pore khe teibo Duptoli out khai rokha Badroi Pathor rok. Out si wng paikha. Hingke tabok teibo Duptoli, oi, ta, asta lo diko. Duptoli digi rok ni tokha, tokma pore khe tokha, tok pass, pass receive khaiha, receive khaima pore khe teibo thangha Duptoli digi rok ni makha, goal wngni chance tongo, oro sekjak paiha. Tok rok teibo makha ball oro maliya Duptoli digi rok ni. Duptoli digi rok ni chance tongkho, Duptoli digi rok ni chance tongma pore khe teibo thangha, thangha Duptoli, Badroi Pathor rok ni maha tabok chance tongo, goal hani phano chance tongo. Goal haliya. Ahare, miss khaiya Badroi Pathor rok pura goal chance, pura mai chance tei maliya Badroi Pathor rok goal damaliya. Khe tabok mogwi phirok phai tongo. Nokha de par khai rok nai si do. Hingke tabok berajak. Bera. Tokma pore khe teibo head rokha, ball biya thaka, ball tokmani pore khe Badroi Pathor rok ni maha. Mama pore khe teibo Badroi Pathor rok ni ma, teibo sekjak paikha Duptoli rok ni bai. Duptoli rok bai sekjak, sekjakma pore khe teibo Badroi Pathor rok mai paikha. Mama pore khe teibo tok rokha Badroi Pathor rok, teibo Duptoli digi rok ni makha, teibo Badroi Pathor rok receive khaima boni pore teibo thangha, thangha Badroi Pathor rok ni makha. Badroi Pathor rok ni mama pore khe teibo Duptoli digi ni wachi pura kick togwi pura out khai rokha. Khela paikha ta le. Badroi Pathor rok chengkha, Duptoli digi rok ni pakha. Paikha ta, hingke paikha mane chini arok ni paikha. Tabok nogo thangnai. Ta tongthokjak chini arok ni paimani bagwi. Wow. Dol rok tak je thwngbai man pore khe je nuk khana video ni ono je phunuk mani jodi chajak khe like, share, subscribe khaidi. Aswk ha, malai sinai next video o. मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा।